Elmaz tizem, ana, deputat olğan tizem, Aqyarda çalışa edi magazinde. Ayta edi, militsionerler episi tatar balaları dey edi. İçinde siyrek-sepelek urus balası bar. Başlay da tatarça ögrenmeye. Bir lafını ögrenseler, on kere povtorât etedi, ştob ne zabıt dep. Militsionerler i to tatarça laf ete edi. A şimdi tatarlar tatarça laf etmey. Aqyarnı almağa altı ay çekiştiler, altı ayda bizni oturtmadılar, quvdılar. Üç kün cayav cürip Bağsarayğa bardıq. Bağsarayda elevatornı sovetler yaqıp qaçtılar. Elevatornı. Sizler bilmeydirsiz, onı men bilem. Tatamnen ağam barıp anda, onıñ üstü yanğan, tübü boğdayı qalğan. Boğday ketire ediler. Onda qol degirmençigimiz ale daa bar, sarı degirmençik bar, şimdi tura, çeke. Ondan anam çeke edi de unnı, qartop qoyıp bizge bulamıq şorba pişire edi. Öyle etip bizni açlıqtan qurtara edi. Evimizde bir şey yoq edi, çır-çıplaq quru duvar edi. Er şeylerini okopqa alıp ketkenler. Minder, töşek, yastıq, yorğan. Anam odır-budır ketirip bere, evde bolğan şeylerni ketirip anam balaban med, baqır, baqır deyler, rusça med deyler, qırmızı baqır legen ketirip anam mağa berdi, töpege men aldım. Sovet soldatı çıqtı maşinağa, legenni aldı, köterdi attı da, buña ne dersiñ? Men başladım cılamağa. Soñ anam ketirdi tikiş maşinasını berdi, qol tikiş maşinasını. Onı da köterip attı maşinadan. Anam ayttı, Alla rahmet eylesin, yevreylerniñ darısına oğradıq dedi, bizni atma alıp keteler dedi. Soñ ondan soñ bir şey almadıq. Üç klass bitirgen, Uzbekistanda mektepke bardım, oca yoq, oca yoq. Ne ruçka, ne qarandaş, ne bir şey yoq. Mına bu pite qoyıp bereler de kâğıtlar, pite alğandırsız ebet. Öyle kâğıtlarğa yaza edik. Soñ bir oca berdiler, armiyadan kelgen oca. Men onı oquttım da. Emma ayttı, saat dedi, altıncı klassqa kerek, altıncı klassta yoqtır. Bardım, çalıştım.